Moment fir ënnert de Schaf spillen ze Déi hu goen. 5 Subs. Boah. 5 Subs? Hmm. 5 Subs. A wat spillt déi Kaz elo? Also si lauter mies. 3 Schwaarzer, Ja. ee Captain Falcon an dat anert war e Zelda. Okay, dat ass scho mol gutt. Ja. Ech meng mir sinn den eenzege Mief vun eis an ech sinn wäiss. Ja. Si fueren all gutt Motorrad, wéi finn ech dat? Uiuiui. Mei, also ech ass souguer esou een. Kann ech och endlech mol en Item kréien? Oh fuck. Katz mech grad furchtbar nervös. Sie spillt grad an hannert sengem Schaf mat iergend Ja, eppes. da geis aus dem Raum raus. Kann net sinn, datt elo d'Kaz en Ja, Raum maan ech gespillt elo, ass. maan ech elo aus dem der Kurs. Ech stelle grad op 11 meng mäin Steer. Ech hoffen, dass ech lo no vir komme kann bëssen. Ech sinn éischten, ne? Schütz. Ech sinn zweeten, ech sinn hannerten. Ah okay, tiptop. Time det of, time det of. Okay, an Wirklich, So, ech lo mol ste- also ech weess net wat elo Shotgun ass. Ech setze mei Wat schéin, ja. Okay, ich muss e bëssi oppassen. De véierten. Huet ee vun eis, nee, dat Ah, ups, schon wieder. Lol, du hues den erwëscht mat dem, mat dem, mat der Bomm. Si siwte Grad. Boomerang. Also mir sinn alle op engem Koup. Blue Shell. Jo, mee dat trëfft hiren eegene Mann. Ja, dat geet awer duer wahrscheinlech och. Ja. Perfekt a präzis gehandelt, ah dee Bill. Ja, beschwer dech. Ja, beschwer dech. Der den Katz am Mikro. Mega geil. Ja, dat war keng immens Course. Wollen wir weiter, sollen wir weitermachen, Castelli? Castelli. So, sind zurück. Wird gepickt. Hallo? Lo, är Meenungen? Also Ja. de Gewinn der Jaune, wann näischt gesot gëtt, ass nach emol déi Strecke virdrun, dat misst ze lues awer. Ah, ah, ja, okay. Ah, okay, ja, dann, dann ass dat. Ja, mir haten net Royal Face ge ge gepickt. Äh, Ausnam ass ëm eng Bottom 6 hunn, da gëtt eng Kéier Déngens geholl, d'Wüst. Da kënnt eng Kéier Babypark goen. Oder mer hunn eng Top 4, da gëtt Sonnenflug kaf oder sou eppes geholl. Dat. Yes, yes, okeli-dokeli. Eng verléiere mer si enker op Nummer sécher goen. A wat si eben iech elo weisen, dat ass déi nei Meta, wou d'Leit jo mengen, dat wär déi richteg elo fir Mario Kart mat deene Bikes. Gëtt elo, also elo gëtt op, gëtt op Bike gehypt oder? Jo, déi Mini-Bikes mat déckem Charakter, well s de mat eng manner Hitbox solls hunn. Elo gëtt mat den Hitboxe gekuckt. Jo, ob s de elo awer duerch 100 Leit lecks oder net, dat ass eng aner Diskussioun, do ginn ech net mat drop. Keng Ahnung, du verpasst doduerch verpasst de awer och éischter Itembox. Ok. Si hunn se gewiesselt, ee vun hinnen huet Dry Bowser geholl. Ok, merci fir so. Ech huele Shortcut. Shortcut. Sinn grad drëtten, ech ginn kommen ze sichen. Heescht all déi déi e Schroom haten, déi si lo vir. Ok, ech ginn den Déngens do mat senge Schéissen bei Arbeit. Ech hätt e Boo op leschter Plaz, een eppes dogéint? Ech hu se deng Déngens, also mir ass mir. Ja, du kanns. Nice Bomm, wann et eng vun iech se war. Nope, Ech net meng. hunn näischt dovun benotzt gehat, ass ee vun hinnen gewiescht. Schlecht Spots heifir. Uch, ech hätt schon nach Kuna gemacht, awer ech hunn bëssen Mauer, Mauer geschruppt. Oh, dat gëtt der net. Ech sinn Zweeten, awer si hunn Top 3 oder sou. Hey, wieso gesinn ech nëmmen nach 7 hier? Jo, fënneften. Shotcut. Schal net vill fir de klenge Shot. Merci Relvoy, dat war Green ass op mech gaang. Wéi? Ech hat keng Green. Ech krut eng Green, du wars du hunn ech deem net dech gesinn. Ech hat keng Green. Pass op, ech hu Blummen. Ech hunn eng Blue Shell. Grad sou, was Blue Shell war, déi se brauch. Scheiss drauf. Ah, ech krut, ech krut däi Pilz, dat ass gutt. Komm mat Ech konnt nach Drëtte ginn, awer méi, méi net. Da ass de nach Fënnefte ginn. Zéngt. Néngten. Ei, ei, ei. Hui. Stadion oder huet et schonn de Wäert fir Nach ëmmer Stadium, mir krute jo keng Bottom 6. Nee, wat hat ech virdu gesot, Chris? Wann näischt gesot gëtt, ja, mee dat huet de Well. Ja, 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 et war Wat net dat roseg aus? dowéinst. War, war net roseg. Ausser alles gëtt ëmmer d'Streck gewielt, ausser wa mer eng Bottom 6 hunn. Nëmmen. Oder eng Top 6. An der Rei anscheinend. Okay, ID Red Shell. Si bei 10. Ah, kein Item oder vill Münzen, wenn ich nicht los sinn. Dauert e bësse bis ech nees dru kommen. Ben, kuck dass de fort kënns. Ech géing Ass dann. ëmmer banned. Oh, déi Bomm, shit. Bomm, Bomm op der do. Wollt dat. Rip. Normal banned. Gott. War dat 7? 5? Gott, dat Bomm. Ja. Hä? Net wéinst Schatten. Es sind noch zwee Bänn. Nee, lo net méi, lo deen am Fond. Enorm lënks. Merci, hunn se schon gedoppt. Mein Green raus. Fuck. Nice, Ben, Mann! Ja, Dee war gutt, den Top 3. Drifte goen eng Kéier, oder wéi ech dat elo gemengt. Oh mäi Gott, ech kreisen no vir. Ass och just dat elo kee Potter do am Wee steet. Ja, nee, d'Close ass annuléiert an ech hat fir e Moment geduecht. Oh Gott. Ech hat e Moment geduecht, dat ok, hues de Shortcut fir e bëssen op. Hat esou fuck, ech huet du hues nach eng Dingens do an also sou hannendrunner déi waarden drop rauszekommen. Oh, dat gëtt der net. What? Ech si guer net an een eragefuer! Putain! Si alle guer laanscht gefuer, just de Serge nach. Ok, bon, Bottom 3, dat do war net schlecht. Ah, dat nach probéiert mat engem Wett den zweeten ze kréien, mee nö. Do muss mer op d'Servere waarden. Dispodrom. Ah. Okay. Em Club. Déi mat Tuten. Die, der Green Snipe vun dir war déck gutt. Ja, mee sou muss de spillen, wann s de weess, déi, déi sinn och hannendrun an si op enger Riichter, déi do änneren hir Lines guer net. Du bist e bësse gewonnert, dass si do Ja, mat de geknackte Bikes do, déi, déi verléiere soss ze vill, well se d'Kéier da maachen. Mhm. Hat wierklech just gewonnert, dass hien dann dass hien dat selwer entscheeden mat de Bikes op de richtege Wee ass, mee du hues jo elo gesinn, dat do ass RIP. Ja, ech bleiwe léiwer bei e bësse kënne ronderëm hopps wéi en Iesel, ne? Ja. An bei der, bei dem, am ganz am Ufank vum Renne hunn ech noch probéiert mat enger Green ofzeschéissen a mir fuchtelt de Männchen do an awer de Rescht mécht ja näischt. Geet einfach normal weider. Kleng Spot just duerch. Enke A, siwenten. Zweeten. Sech mat der Red Shell selwer gereckt grad. Achten. Bin e bëssen no hanne fir mei Items ze huelen. Oh mäi Gott. What? Wéi geet déi Banann duerch de Serge an da geet se op mech? Lol. Nee, nee, se ass u mir knapp laanscht gaang, well se iwwert mech gaangen ass. Ja, bei, bei, also okay. Ja, bei mir ass se duerch dech duerch carrément. Duerch Serge 2 soss mer näischt dofir ne. So, ech hun een nach geheit mam Bumerang. Äh, op Aare debout, een eppes dogéint. Nice. Ech grad am Moment nach e Stär, Moment. Kanns. Nee, kanns du ersetzen. Nice, mam Bumerang erëm. Komm elo mat Schromm laanscht. Ech hunn dee Bumerang geschuppt. Schromm an eng Kéier direkt hei laanscht. Ech hu souwisou näischt méi fir ze haen. Grad meng Items, ech halen déi. De Combo an ech hunn eng Mënz wann en eng Metz huet fir en och direkt ze knacken. Nee, nee, net Banan. Net Banan. So, wa mer elo der Rangprof sinn, dann hunn ech 66 oppassen. Schöne Shortcut. Dat gëtt et dach net! Dann Oh, nee. Fuck! Ech hunn de Boost net méi duerchkrut. Ah, déi Course hues de gewonnen. Oh, ech si lescht. Ui, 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 ui. Hätt déi Gwyn do nëmme getraff. Da wär et een 2 gewiescht. Well ech hunn extra wéint där Déng sinn ech vill méi kuerz gefuer fir méi rauszekréien. Ech wor am Däitschen Deel. Weider Disco. Allez, M-Club rett eis. Ech weess net, verschidde Leit spillen déi éischt Kéier 6 v 6, mierkt e bëssen Item-Ënnerscheed par rapport zu 5 v 5 oder. Mhm. Ricky E zemools bëssi, awer net extrem. Ënnerscheed den ech mierken ass. Nee, nee, ech hat och scho 6 géint 6 eng Kéier. Géint Ganz am Ufank. TL géint Luxor oder war do. Nee, nee, et war och géint en anere Clan. Et war ganz am Ufank. Boah, dat hat mer hikrut deemools. Jo. Dat ass eng Pony-Strengt, dat doten. Ponytal. Déi Nummer erënnert mech iergendwéi ëmmer u Punica. An ech u Ponita. Dat war dee geilste Waasserzocker, was, Waasser, Zocker, Waasser, deen et gouf. Gëss de eens? Kennt man dann nicht so den Koss? Vorwärts hier. Gëtt dat fir fir decent. Ech kréien als zweeten eng Mënz. Ech krut ja. Ah, dat gëtt dach net. Ja, schéin. Oh, fuck. Ja, Moment, sinn Na, ech. da. Oh Gott. Oh, ech weess net wéi viru fir fir den Dingens. Ech hoffen vun eis huet keen de Booer gesat. Si war net. Wollt net op 11 oder sou. Zéngten. Als S. Oh. What? Hä? Hues du wéivill getraff hei? Du wars hannert mer! Jo, wat has du dann? E Red? Ech hun eng Red geschoss. Ok, ma se hunn vun hanne geflunn. Ok. Bon, ok, sorry, deet mer leed dann. Ja, just am Nick dofir. Yes, ech konnt se elo, ech konnt se elo chain. Also ech hunn Reds. Ricky! Oh, sorry. Well deen e Shortcut? Nee, okay, dat war schon. Ja. Schon eng Red um engem Hënner an Opposer. Ah. Schon eng Blue op 7, also. No, super schnell, ja. Uh. Blusche? Ech hunn se op 7. Also ech hunn ee gesinn mat enger Blusche am Grapp. Ja, da war wahrscheinlich de Ben dann. Äh, kann ech Spuer ersetzen op 11? Ja. Kanns mat Bluscher Klaus gären. Ech krut net meng Green Shell ge. Ja, dat war ech. Ah, ech gouf vun dem Fireblumen gedingens. Ech ginn nach Zweete ginn, awer ech mengen dat ass gutt allgemeng. Weißt du. Du bass irgendwie 5 vir gefuer, méi, méi war dat do net. Da sinn ech den zweet éischte souzesoe vun Teller kritt eng scho fucking Blue schon op 5 6. Géint ech katzen. Ech hätt sollte vir loossen an dann häss du. Ja, wär vläit méi effektiv gewiescht. Ja. Dat huet emol ugefaangen, ech de Ricky op eemol ofgeschoss hunn. Ja, dat däerf och net sinn, wann s de just ee vir hues vun dengem Team, deen och nach erëm ze murksen. Mee et war komesch, war awer wäit wech. Ja, der misst och mat den Distanzen nach e bëssen heiansdo d'Gefill och nach méi hunn. Ja, mee d'Saach ass esou, wann s normalerweis wann s de dee, wann s een niewent der hues souguer an du schéiss eng Wedge, da geet se einfach no vir an geet op den nächsten dee virun der ass, net nieft der. Also souguer souguer ech hu gewalt bis hannert mer. Egal. Nees nees waarden ech e bëssen. Mä probéieren ech nach e bëssi méi Distanz opzebauen bevir ech schéissen. Jo, du sees mer Bescheed, dann sinn ech of. Ja, kann man och maachen. Da rausgeholt, what the fuck? Nein. F9 ass erofgefall an dann ass och noch einen. Zwischen Teilen ass wéi Streck fir Münzen ze kréien. Ass generell keng gutt Streck ass. Fir deen deen Lanzrekord hei keng Zäit laang hat. Das ist eng krass Liebe. Zwei Seelen wohnen ach Ech si zu 3 hei hannen, wéi gesäit de Virberg aus? Si sinn eng Top 2. Platz drëtten. Ech sinn ech hunn en en hunn keng keng Münze fir bëssi fir weider no vir ze kommen wéi. Vun eis huet jo keen e Shop ne? Setzen de Bill an oppassen. Ech sinn op 6 mam Bill. 5, 4. Piranha Pflanz als nächsten, de Serge wahrscheinlech do ass nee oder ne? Genau. Bill. An lo kënnt nach den nächsten. Ech sinn net da. Also ech si lo drëttleschten. Ja, awer de Bill huet mech och elo gekritt. Den huet mech getraff, ofgeheit, dann kënnt den zweeten och nach. Pass op, dee wäert backspammen. Oh Gott, okay, dat huet mech gekillt, dee blöde Bill. Oh mäi Gott. Éierlech elo. Sinn ëmmer déi Top 2 déi do hir Punkte maachen. Ma sinn gutt op hire Strecken. Den zéngten am Moment. Lénken. Schau mal, ich schwung grad op. Nice. Nice, nice. Dreiger Moment. Nice. Okay, Top 2 Moment. Lol. Kann eng Red Shell op 3. Okay, merci. Oh, kann ich da net. Oh, da. Wat si hunn, wat hu wat si gesinn Item op 3 mengen. Ech hunn Tube, also si kënne Blusher probéieren. Ja, scho gesinn, gutt. Eng Blue Shell. Ja, da kënnt Ja, se. du kannst, du kannst. Ja, schon, schon Dodge. Ja, das ist gut. Oh, nein. Oh, da krieg ich eng Red Shell of. Schon schön dat Krot drécken, ja. Nee, nee. Okay, Sind nach vier und ich komm los. Oh mein Gott. Wéi huet Dir déi Bottom, äh, déi Top 2 do versemmelt, wann s du kann nennen? Ma well ee mat mat deem een nach. Mhm. Na, okay. Wat fir eng Wat elo? Yoshi-Piste? Ech weess et net. Jungs, wat wat sot der? Ech géif soen Yoshi-Piste. Ma dann huelen, okay, Yoshi-Piste dann. Okay. Jackpot. Ech menge si mat eis enger Meenung. Méi dat eng komm ass. Hu se alleguerten ugehopst. Keng Ahnung. Den hat dach keng Red, den hat eng Banann. Dach, en huet déi Banann huet e verluer, well ee vun vun eis meng ech dra gefuer. Jo, ech war dat. Ja, de Wario ass eis, jo. Oh, lo geet se awer op de Sak, lo ass scho fir d'zweet, dass ech an bei deem an den Item rafueren, wou ech guer net dra gefuer sinn. Ech hu Blue. No, oh mein Gott. Chase huet seng Hupp verluer. Oh shit. Oh. What? Keine Ahnung. Oh. Äh, kannst du laanscht zéien oder so, dass ech mat der Red Shell kann? Ech iwwerhuelen elo am Shotgun. Sou en Dodge. Oh Gott. Lol, de Ben! Putain, de Bill, wat war dat do? Komplett Brainfuck. Mann. Also, also, ech war schwaarz an ech hunn trotzdem gesinn, wéi s du un der Mauer geklatscht bass. Oh, ech verstinn net wéi et leeft. Ech hunn se beim SC agesat, hues du gesinn bis wouhinner de gaangen ass? Ech verstinn et net. Rip me. Beim SC hues du ze agesat gehat bei der beim, beim Waasserfall. Ja, beim Waasserfall, well dat ass. Das, das hefteg wäit. Ah. Von Op enger, op enger Platz warst du da? 6, 7 oder sou. Mario Kart. Yes. Wusste. Du bass net de Kev. Ech hunn net matkritt wéi eng et ass. Ech hunn se grad éierlech awer wierklech och grad e bësse well Abfahrt. ech AFK war. Ah. Skifueren. Ah, das Bei dem nächste Mario Kart, bei dem nächste Mario Kart spielt sie so viel Strecken dran, da musst du wie an der Librairie no dem, no dem Numm sichen. Ja, du kriegst, du kriegst einen Loop an da kannst du eng Suchfunktion opmachen. Vielleicht ginn nach 3 Marios Pisten dra gemaach. So, so, Marios Piste, okay, Mario, hm, sind nach 5 Stéck, wéi eng? Fänkt man do elo domadder un? Oh ja. Du brauchs awer laang, wann s de esou vill Strecken hues, fir dann dech eranzefueren an all Streck. Dowéinst spillen ech ëmmer nach den déi al Nintendo 64, do has de 8 Strecke mengen ech war dat an 8? Du has der 16. 16, 16, 16, ech hat falsch matgezählt. An du bass Klassik? Klassik wéi ech sinn, an ech kann emol eppes ohne. Klassik wëll näischt heeschen. Ech hunn et bei menger Klass op 68 schon op der Première geschriwwen als Zombie-Stroum. Ah sou, en ass anscheinend domm. Kann da een op Kurs konzentréieren, merci. Jetzt halt Modles kann am mobben. Egal. Oh. What the fuck? Ja, ech hat eng Bomm, ech wollt den éischte snipen an da kënnt eng Red Shell vun hannen. Wéi, wars du lo hannert him op eemol? Ben, deen huele mer eis. Ja, ech verkackt. Well dat war meng Red Shell. Also. Mee am Fong war hien viru mer, wéi ech se geschoss hunn, dowéinst. Ja, ech hat wahrscheinlech genau am Moment verkackt. Du Huus! Du hast halt do blöd ronderëm Ah, dat gehopst. Deet mer leed, Ben. Ah, konns du dat do jo och denken. Gouf vun der Red geklaut. What? Ja, déi doen huele mer eis. Meng Red. Well meng Items chain dann dat déi voll Ladung. Nee, dann huele mer net. Lo gëtt d'Bomm nach geschoss, lo gëtt se an der. sinn eis Bots dofir. Zweeten. Ech sinn drëtte grad. 4 direkt hannendrun. Jo, zwar, an ass nach eng Green. Triple Red Shells komme lo, ne? Ech hunn Pommes leider net richteg hikrutt. Misst gutt sinn, wann Oliver do elo nach net zerstéiert ginn ass. Ah. Wéi ass deen op eemol vir gewiescht? Ech hat geduecht mir hätten Top 3 gehat. Ah, nevermind. War déi ganz Zäit dofir. Säin domm Item, säin domm Item ronderëm gehopst. Vollidiot. Tschüss. Mir sinn Flughafen. Net. Hu mer schon. Oder? Nee, nee hu mer nach net. Dann geet op de Findel. Viva Vakanz! Da geet et bei d'Emmentaler. Oh mein Gott, ich hab selber auf. Du hast du schon an den, an den äh, Dingens ge gekickt. An de wat? Der Piss gekickt. Ah, den mal los. Oh, da Moin Nick. Moin. Probéieren op Schild kann los. Ah, ass näischt ginn. Vläicht do Soll näischt ginn. Pass op, dat kënnt kënnt lo. Oh. What? Oh, natierlech. Sorry. Hey, wat huet mech hei erwëscht? Dir elo zu 5 do geteamkillt oder wat war dat do? Ah Gott. Ech wollt meng Red Shell grad fortschéissen op den éischten, kënnt dee Moment de Ricky a rennt voll an mech. Si hunn eng Blue Shell, wollt ech just eng Kéier gesot hunn. Den Top 4. Ech war los. Nee. Nee! Yikes. Ken, wann ech nee soen, da war déi schäiss Dier zou. Ken, lo net! Ech hu Glace. Neil pisst Mein oder Bruder wat? wär 22 an ass e Krëtter. Oh Gott. Ei, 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 Dios mio. Oh mein Gott. Chris 3 nach behal. Yes. De Chris hat net vill. Also ziemlech gutt. Ja. Knuppe mer lo nach eng Top 4 dran. Top 7. Yes. Am lo nach zwou Gruppe kréien. Come on. Dat leeft. Der wëll säin Dessert securen. Dat wichtegst Da weess ech schon nëmmi wat fir eng Course mer sollen huelen. Sonnenflughafen. Den Aéroport. Aérobëff. Aéroport de Soleil. Wou ass den Disconnect? Ähm. Bei hinnen ass ee Sees? rout. Ja, ech hunn de bis zum leschte Punktestand hunn ech ofgespäichert. Ja, et ass d'Opnam leeft och nach ëmmer. Ech weess d'Punktnam elo och net méi. Mir och. Jo, ech hunn e Screenshot gemaat Si vun sinn DCR. och, si sinn en Host, a wann s de ze blöd sinn de Bot ze aktivéieren, wéi beim 666 am Fong d'Reegel ass, dann ass deenen och net ze hëllefen. Oh shit. Ja, awer da geet mat de Punkten net méi Ja, op. dat ass erëm kloer emol domm, dat. Oh Mann. Ech war fir eng Millisekonn éischten Schoss. Jo, si hunn elo ee Mann manner, da wësst Dir, wat mer elo nach vläit misste rappen an net erëm verléieren. Nee, war net Déi hei. Course hei. Si war beim zéngte mat 3 Schong. Wäert e bëssi halen. Konservativ. Nice Sniper. Wat siwente mat Sascha, fir net mat Pilzer. eriwwer komm oder bass du nach hei? Okay, dat ass gutt. Ech, ech sinn driwwer Ah, komm. du hues bei mir De Bowser gehaangen. war bei mir erofgefallen, dono wou ech opkomm war, war niewent mer. Hu si eent an Ziel oder hu si 1, 2, 3? Den Top Sinn 1, 2, 3. Da muss net runnerkommen, well soss. Oh mein Gott. Muss e 4 Web, 4 Green. Oh nee, jetzt bin ich dumm. Lusha kënnt. Oh, dat ass grad zimmlech gudden Timing. Chain. Ja, so Top feiert oder wat ass dat so? Ja, si hu mech ofgeschoss. Oh mein. Souguer Top 5. Wow. Schau, dat, wat ass do geschitt? Ech war permanent hannert hinnen. Ja, bon, feelt hinne Spiller oder net? Wat ass dat Kack, Mann? Wüst, allez. Ah, der bringt es och näischt. Ja, Fucking Top 5. 1900 eng Top 5 mussen ass méi mat Verstand gewonnen. Ah, war schon méi wüst. Zweet Kappelen. Klewen! Et läit definitiv net un hiren Hitboxen. Méi Gléck wéi Verstand. Bei so hiren. Wat huet da Gléck ze dinn? Sinn einfach fir fortgefuer, mir hunn nëmme ronderëm gepiddelt an der Mëtt. An da si mer mol net genuch virkomm, lass déi sinn e Schäiss. Jaraboof, Jaraboof. Also sou schlëmm war et lo och rëm net. Ja, eng Top 5 5 4 6 gouf mat Top 5. Lauschtert, do ass eng Ekipp, déi huet nach keng MKU näischt gespillt a wann s de sou eng an d'Schnëss kriss, dann ass et schlëmm, Chris. Mëss du dir 10 Kaffi? Well ech um 0 Auer muss ufänken mat schaffen. Ah jo. 7 Auer owes. Ah, um 7. Eng Blue Shell. Weg damit. Ist los. Deen ass wahrscheinlech, keng Ahnung, an op der op Harvard oder sou Blödsinn, deen huet einfach mat de Wénkel kalkuléiert. Bon. All op Top feiert ginn. Oh, keine Ahnung, ech hat an der leschter Ronn hat ech ee Goldschroom, hat 6 Shrooms esou an ech si kaum virkomm.